Moskva tarafından şantaj, Vaşington ise olarnı red ete edi. Böyle etip, Jenevada telükesizlik kefaleti boyunca sekiz saatlıq muzakereler keçirildi. Körüşüv Amerika Birleşken Devletleriniñ temsilciligi territoriyasında Birleşken Milletler bölüginde qapalı rejimde ötkerildi. Amerika Birleşken Devletleri eyyeti yolbaşçılığında devlet kâtipniñ birinci muavini Vendi Şerman, Rusiyeni ise tış işleri naziriniñ muavini Sergey Râbkov temsil etti. O, toplaşuvda NATOnı alyansqa yañı devletlerni qabul etmemege çağırdı. Bundan ğayrı, Rusiye akimiyet vekilleriniñ fikrine köre, Baltika memleketleri, Poloniya, Macaristan, Slovakiya, Çehiya ve 1997 senesinden soñ alyansqa kirgen başqa devletler NATOdan çıqmalı. Rusiyeniñ daa bir talabı, NATOğa Ukrainanı qabul etmemek. Çünki bu Rusiye içün büyük telükedir. Начиная с количества самолетовылетов, заходов кораблей в украинские порты, тренировочных миссий, которые осуществляются целым рядом государств НАТО на территории Украины, полетов авиации всех видов, включая стратегические бомбардировщики с имитацией ударов крылатыми ракетами по Крыму, пролетов этих бомбардировщиков на расстоянии 15 километров от границы с Россией, полетов конвертопланов «Оспрей» над Днепром в Киеве, матерью городов русских и так далее. Devlet departamentiniñ vekilleri, rus ordusı daimiy yerleşken yerlerine qaytıp, Ukrainağa telüke ketirmemek kerek, dediler. Bunen beraber olar nevbetteki sefer Rusiyege NATOğa nasıl devletlerni qabul etmek ya da qabul etmemek olarnıñ işi olmağanını qayd ettiler. Ми були тверді, реагуючи на безпекові пропозиції, які ми чули від Москви. Ми не дозволимо нікому згорнути політику відкритих дверей НАТО, яка завжди була центральною в альянсі. Ми також не відмовимося від двосторонньої співпраці з суверенними державами, які хочуть співпрацювати зі Сполученими Штатами. І ми не прийматимо рішення про Україну без України, про Європу без Європи і про НАТО без НАТО. Or about NATO without NATO. Jenevada muzakereler keçirilgeni vaqıt Brükselde Ukraina-NATO komissiyasınıñ körüşüvi ötkerildi. Alyansta Ukraina NATOnıñ işançlı ortağı olğanını aytıp, Rusiyenen iç bir uzlaşuv olmaycağını qayd ettiler. Ми прислухаємося до проблем Росії, але будь-який змістовний діалог також має вирішити наші занепокоєння щодо дій Росії, і це має відбуватися в консультаціях з Україною. Як це ми робимо сьогодні? Ми всі повинні усвідомлювати, що вимоги Росії до союзників не можуть розглядатися як переговорна позиція. Агресор не може ставити умови, поки російські танки не відведені від українського кордону. Ми бачимо, як росіяни намагаються відкласти дискусію, погрожуючи новою війною замість просування до миру. Росія намагається нав'язати свій порядок денний замість того, щоб повернутися за стіл перемовин. Ukraina Tış işleri naziri Dmitro Kuleba emin, Rusiye NATO keñişlenmesiniñ kefaletini iç bir vaqıt alamaycaq. Bunı Beyaz sarayda da ayttılar ve diqqatlı olmağa çağırğanlar. Ніхто не повинен дивуватися, якщо Росія поширюватиме дезінформацію про зобов'язання, яких не було, або якщо вона піде на продовження дестабілізації. Ми закликаємо всіх не піддаватися на будь-які спроби дезінформації. Jenevada keçirilgen muzakereler diplomatik aftanı açtı. Çarşenbe ve cumaaqşamı künleri NATO ve OBSYeniñ Rusiyenen muzakereleri keçirilmeli. Televizor gürültisi ve rus propagandası fikirlerni bir tertipke ketirmege keder ete. Bunı SİZOda tutulğan Aziz Ahtemov yaza. İşğalciler Azizni onıñ ağası Asan ve Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâlnen beraber Aqmescit rayonındaki Anğara köyünde gaz borusında diversiya yapılmasında qabaatlap tuttı. Dekabrniñ soñunda yazılğan mektüpni mabusnıñ ömür arqadaşı Adile Ahtemova paylaştı. Bu mektüpte Aziz mabuslerge apis ceza müddetini fevralniñ 23-ne qadar uzatqan mahkeme oturışı ve Aqmescit SİZOsında tutuluvnıñ şartları aqqında yazdı. Закончились следственные действия, мы совместно с Джеляловым Нариманом и Ахтемовым Асаном ознакомились с томами. Честно говоря, фантазия, с которой написаны тома, меня впечатлили. Очень много узнал нового, чего мы никогда не делали. Над сценарием органы власти работают отлично. Нас посадили в машину, и мы выехали в сторону СИЗО. По приезду из-за большой очереди подождали где-то часа два у ворот. После этого нас завели в боксы, где держат людей перед проверкой. Там мы провели один-два часа. В итоге в свою камеру я попал в час ночи. В данный момент, на 27.12.2021 года, в камере находится 9 человек на 6 коек. Мест очень мало. Когда в середине дня все просыпаются, то к столу, чтобы поесть, невозможно подойти. Кушаем мы все отдельно, по очереди. Постоянный шум телевизора и российская пропаганда новостей сбивают весь толк мыслей. За здоровьем стараемся следить, но из-за сырости у всех постоянный кашель. Вещи высыхают по 2-3 дня. Окно всегда открыто, так как все курят, а дым должен куда-то уходить. А так терпимо, потому что другого выхода нет. Birlik para cezalarından da qıymetlidir. İşğalciler tarafından para cezalarını alğan qırımtatarlar kapiklernen cöremelerini tölemege devam ete. Keçenleri Seyitler rayonında cezalanğanlar qopqa, banka ve torbalarğa toplanğan kapiklerini Rus bankına ketirip berdi. Faaller aytqanına köre, cöremeler Qırım marafonı çerçivesinde toplanğan paralardan ödelmekte. Para cezalarını alğanlar arasında bir çoq cemaat jurnalisti bar. 4 сентября возле здания ФСБ меня забрали за нарушение порядка по статье 20, 20.6.1, часть 1. И присудили, в дальнейшем присудили штраф в виде 5000 рублей. Вот сегодня, 11 января 2022 года, мы собрались, и я в частности, чтобы уплатить штраф, незаконно, незаконно наложенный на меня административный штраф. И оплатили мы его средствами, которые собрали Крымский марафон, то есть все, все мусульмане Крыма неравнодушны, то есть собрав буквально по 10 копеек, помогли мне и моим коллегам, моим друзьям всем оплатить штрафы. Был задержан, да, на своей, скажем так, выполняя свой, свою работу, да, у меня на руках присутствовали, да, тех задания со стороны, ну, со стороны редакции, да, то есть, несмотря на все это, да, я был задержан сотрудниками ОМОН и доставлен в суд, да. Суд в дальнейшем мне призначил штраф в размере 10 тысяч рублей. Несмотря на все доказательства, да, которые защита, защита да, моя предоставила, да, то, что я был на задании, да, на работе, то есть они, несмотря на все это, как бы все равно присудили мне 10 тысяч рублей штраф. Нас никого не пустили, ни, ни журналистов, ни обычных людей, ни родственников, да, на это заседание не впустили. В итоге в 11.20, да, я как сейчас это помню, то есть ОМОН как сорвался с цепи, начали нас задерживать. В итоге присудили нам штрафы, да, лично мне был присужден ну, а, штраф 10 тысяч рублей. То есть Sağ olsun cemaat средствами крымского марафона, усилиями всего крымско-татарского народа эти штрафы были оплачены. Çoq sağ oluñız cemaat. Ну, конечно же, мы с этими штрафами, административными штрафами и административными арестами мы никогда не, ну, мы не согласны. Çoq sağ oluñız. Cemaat, Allah yolunda küreşmege inşalla devam etemiz. Allah bizlerden razı olsun cümlemizden ve Alla Taalâ episimizden razı olsun ve yardımcı olsun inşalla. 29 октября, находясь в городе Симферополе, хотел попасть на открытое судебное заседание, в чем мне было отказано. Соответственно, на улице меня задержали сотрудники полиции и сказали, что якобы я нарушил какое-то общественное... ну, и на меня наложили административный штраф. Я бы хотел поблагодарить наш народ, Sağ bolsun, что они сегодня приняли участие в крымском марафоне, где собирались средства на оплату штрафов. Allaha, Allah olarmen epimizden razı olsun. Cemaatqa Alla Subhana va Taalâ bu birlikte körsetkenlerine Alla Subhana va Taalâ em bu dünyada, em ahirette savapqa yazdırmanı nasip eylesin. İşğalciler birevlerini Nariman Celâl ve ağa-qardaş Ahtemovlar hırsızlanğanı vaqıt sentâbrniñ başında Aqmescitte FSB binası yanında tutqan edi. Digerlerini, qırımtatarlarğa nisbeten uydurma davalar baqılğanı vaqıt mabüslerge qol tutmağa kelgenleri vaqıt mahkeme yanlarında karantin sıñırlanmaları bozulmasında qabaatlanıp tutuldı. Keçken seneniñ soñki dört ayı devamında eki yüzge yaqın qırımtatarı tutuldı. Rus mahkemeleri er keske beş biñden başlap 30 biñge qadar cöremeler belgiledi. Böyle cezalav tecribesini işğalciler sentâbrniñ başında başlattı. Birazdan bir çoq insan ondan on beş künge qadar apis cezalarını da alıp başladı. Від підриву загинули двоє українських воїнів. За повідомленням штабу об'єднаних сил, вони виконували завдання на замінованій ділянці фронту. Ворог двічі відкривав вогонь в бік Пісків, що на підступах до окупованого нині Донецька. Артилерія мовчала, однак вогонь відкривали зі станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Salı künü Şimaliy Koreya bu afta içinde ekinci ballistik raketanı uçurdı. Koreya Halq Demokratik Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı yılbaş nutqında bergen arbiy qudretni arttırma vadesini yerine ketirmege niyetlengeni kibi körüne. Cenübiy Koreya ve Yaponiyanıñ memurları bunı takbih etti, çünki raketalarnıñ uçurılması regiondaki vaziyetni daa çoq turğunsızlaştıra, dep saya. Північна Корея нещодавно вже запускала балістичні ракети, і Рада безпеки ООН уже обговорювала, як на це відповісти. Дуже прикро, що за таких обставин Північна Корея і далі запускає ракети. Cenübiy Koreya Mudafaa nazirligi raketalarnıñ uçurılmasını Cenübiy Koreya ve Amerika istihbarat hızmetleri qayd etkenini bildirdi. Зараз розвідки Південної Кореї та США проводять ретельний аналіз, щоб зібрати більше інформації. Birleşken Milletlerniñ Telükesizlik Şurasınıñ qararını Şimaliy Koreyağa ballistik ve özek raketalarını sınamağa yasaqlay ve bu programmalarğa sanktsiyalarnı kirsete. КНДР і далі створює зброю масового знищення і балістичні ракети, що загрожує міжнародному миру та безпеці. І нещодавній запуск балістичної ракети свідчить про намір КНДР розширити свій незаконний потенціал озброєнь. Phenyan ve Vaşington arasında muzakereler toqtatıldı. Şimaliy Koreya reberligi bildirgenine köre, Amerika Şimaliy Koreyağa nisbeten sanktsiyalar ve arbiy sınavlar kibi sözde duşman siyasetinden vazgeçse, Şimaliy Koreya Amerikanen muzakerege azırdır. 47 kvartiradan yigirmi altısı yandı. Gece Yaltada yüz bergen yanğın Mangarov soqağındaki eki qatlı binanı aman-aman yoq etti. Qurtarıcılarnıñ malümatına köre, yarı gecede kvartiralarnıñ birinde gaz patlağan. Ateş qomşu kvartiralar ve damğa tez tarqaldı. Etraftaki binalarnıñ sakinleri ateşke qorqunen baqıp, olarnıñ evleri de yanıp başlaycağından qorqa edi. До нас пока не дошло, вот стоим все волнуемся, все прибежали. Я вышла на балкон, смотрю, полностью вся крыша, высокие языки пламени. И мы бегом-бегом, вот это вот сейчас, в чем были, вот в пижаме ребенок, вот что было, вот, только паспорт взяла с собой успела. И пламя было, в нашу сторону уже пламя шло, на 38-й дом, да. Вот мы в соседнем доме, но в стенку, да. Надеемся, что, что не достанет. Ну, страшно, очень страшно. Bazı sakinler qurtulmağa istemedi. Ekinci qatta bulunğan erkek yanğıcılarnıñ merdivenini itep taşlamağa ve qurtarıcılarnıñ qollarından qurtalmağa tırışa edi, amma onı tınçlandırdılar. Дядька, отгоняй, сейчас пожарка будет или еще что-то. Куда-нибудь отгонять, туда. Я не знаю куда. Там ставим машину. Ateşni söndürmek içün 16 yanğın brigadası keldi. Подключили в речку, с речки качают воду. Gece saat bir buçuqta qurtarıcılar ateşni toqtatıp oldı. Tek saba saat altıda yanğın bütünley söndürildi. Çoq vaqıt devamında insanlarnı öz evlerine keçirmediler. Закрыть надо квартиру с сопровождающим. Вот в этом доме. Потушили уже. Я приду, закрою ключ. Ну вот, Я товарищ при- майор я проведу, стоит. Товарищ майор, ну что вы, там украдут. Золото лежит на миллион шестьсот. Кто будет отвечать? Yerli bloger ve bazı sakinler yanğınnıñ resmiy sebebine inanmay. С раннего утра мастер репортажа с места ЧП Янина Павленко успела поблагодарить МЧС за успешные действия и выложить совместную фоточку. Но что-то мне подсказывает, что не все так гладко. Услышим мы еще о грандиозных планах застройки исторического центра Ялты. Вчерашний пожар в многоквартирном доме в Ялте напомнил мне историю десятилетней давности. Как-то пришел ко мне решала при городской власти, чтобы поговорить. При разговоре он обронил фразу, что, мол, мы приходим, просим и нам не отказывают. Я спросил его, а что, люди вот так просто соглашаются отдавать? Он ответил «да». Через некоторое время после этого разговора в городе начались пожары в лучших с коммерческой точки зрения объектах недвижимости. Среди них подожгли и мой. Пожар в Ялте произошел в лучшем с коммерческой точки зрения месте, где сотка земли стоит очень дорого. İç kimse yaralanmadı ve vefat etmedi. Evsiz qalğan 12 insannı pansionatlarnıñ birinde yerleştirdiler. Olarğa ğayıp olğan mal-mülki içün tazminat bermege işandıralar.